Betreiungsinfrastrukturen duerch d'Grondschoulen. Madamm Adehm, Dir hutt d'Wuert. Merci, Här President. Jo, meng Fro, déi ass e bësselche méi einfach. De Projet Alpha ass gestëmmt. E soll am Hierscht a Kraaft trieden. A Fakt ass nu mol, dass a ville Gemengen net déi néideg Klassesäll zur Verfügung stinn, notamment an deene Gemengen, déi méi kleng Schoulen hunn, wou net all Cycle x-mol representéiert ass, mee wou all Cycle vläicht een oder zweemol, also eng oder zwou Klassen huet. Do ass et relativ schwéier, fir dat ze maachen. Wann eng Schoul lo net déi néideg Säll huet, fir kënnen dee Projet Alpha unzebidden, bon, da muss se natierlech kucken, fir Säll ze fannen. An dat, wat op der Hand läit, dat ass, fir dann eben ze kucken, ob et net méiglech ass, fir de Projet dann an enger Maison relais unzebidden. Lo ass et awer esou, dass et e Règlement grand-ducal gëtt fir d'Maison relaisen, wou ganz genee drasteet, also et geet ëm hiren Agrément, dass d'Schoul wuel däerf hir Säll benotzen, Mee si däerf hir Säll awer net benotze fir eng Aktivitéit, déi étrangère ass zu där, déi an deem Sall virgesinn ass. Elo ass meng konkret Fro, Däerf eng Gemeng dohinner goen, e Maison-relais-Sall huelen an doranner eng Tafel setzen, Dëscher a Still, fir do kënnen de Projet Alpha unzebidden? Jo oder neen? Oder riskéiert d'Maison Relais dann, fir dee Sall den Agrément ze verléieren an doduerjer dann och hir Capacitéit vun de Kanner, déi se akzeptéiere kann, erofgesat ze kréien? Merci.